O mairum 50 kg nokno sabo rwphai norok saidi ma? Rwphaima to sabdi rwphaikha abo chwng mokol nukya saimaya ta bo area ni borok rwphaikha ta khe chwng bui rwphaikha wngkha ba chwng yachakha norokno chadi nwngdi hinwi chwngno khairogwi nai tangmiya timiya hinwi chwngno nukya hinwi saimani tongma ba mane desh ni Tripura rajyoni borok jotono saimaikha chwngno nukya hinwi saimaikha ba. Abo sabdi rwphaikha chwng borok bai siniya. Bo borok dei phai rwphaikha abo. Saidi mankha ki saidi ma? Saimiya. Saimiya na. Obo hwnkha hwnkhe khoroksa chakri khai tongo. Bini bumung hwnkha hwnkhe Sir Pintu Debbarma. Bini para hwnkha hwnkhe Rajnagar Joychandra Sardar Para. Khajung takhuk tei bukhuk song o message no kaham khe naigra di. Tini phungo je video release khaimani pore o message tamo khe sokphaikha nai naigra di kisa. Tamo tamo hwnwi swikha o jaga o. Oro tamo swikha naigra di, ano tamo saka. O media no chubadi hindi, o media no chubadi hindi. Tai bono rang bo sanwi narwkdi. Obo sudu hamya no phunuknai media se. Tei kisa tola tamo swikha, bo kaham khlaimano kaisa phano phunuk glak. Buino bole khoksa chubama kwrwi. Obo hai kheno bo swikha, teisa ang pori khna phano. O media no chubadi hindi, tai bono rang bo sanwi narwkdi. Obo sudu hamya no phunuknai media se. Bo kaham khlaimano khe kaisa phano phunuk glak. Buino bole khoksa chubama kwrwi. O borok kok swimani norok tamo hai ma tong kisa sala ano. Ang YouTube ni rang chalokmani wng 1 taka phano khoksa phano manjakhu. Tabuk jora je jeta khlai tongmani bebak ani pocket ni rang bai khlai tong. Kaisa jaga thanani bo, thok dai thanani bo ani rang bai no. Thanani phainani, camera paimani, stand paimani, microphone paimani, net engko painai, MB painai, video upload khaimani, video swnamani koto khorcho tongo, koto kosto tongo, kaisa kaisa video khlainani, kaisa kaisa parao rutugwi hamya chaya no phunuknani. Abo kisisani kok ya, kaisa khlai phunuk di thani. Jeta omo hai kok sanai rok, joli man ya. Kaisa no khlai phunuk di. Dui tinta, 10 ta khlai phunuk di kaisa, tabuk thani, Belbari thani, ayang Khowai thani, Champanagar thani, khlai phunuk nai di. Sudu phunuk phunuk di, nini khorcho bwswk tong. Ang miya thang thangmani Belbari o thang phai, 2 liter da khaimya tong. Ang jodi omo khe phunukna bagwi se nongkhor tongkha, phungni theke sarik jora video mang se chagwi tongkha, ang boroni le rang manwi choli tongkha sa. Ani bihik bwsa tam chai tong. Ani bwsa bwtwini ang tam khe charwnai sa. Ang nai 1 taka ano je video chaknai rok ano nang rang rwo, nang YouTube ni theke income mano. Obo khe kebo saimanai kwrwi, kebo swngnai kwrwi, nwng bahai khe aswk sara duniya guri samung khlai tongkha, boroni rang bai khlai tongkha, bahai khe nwng aswk choli tongkha. Obo khe kebo swngnai kwrwi, nwng aswk kosto wng tongkha na. Nono 5 taka, 10 taka nini bagwi hi hini kebo rwnai do kwrwi. Kintu kok hamya khe swina mano. O media hamya chaya no phunuknai simi mano, kaki bachagra di. Hamya chaya no simi phunukna mano, rang khe bule bo wngkha, bo khe bule chubai maya. Bono rang segwi narwk di, bo hamya chaya no simi phunugo, hamya chaya no simi phunugo, bono rang segwi narwk di, rang sanai narwk di, bo khe chubama kwrwi, nwng bo chuba di. Hwnwi ano bui ano kwbangma sao. O media, nwng bo chuba di. Tabuk kong kok san thangkha borokno. Borokno do mairum bosta phano kwbangma bongno rwphai baikha. Ang rwphai se, ang borokno chak phai sini swkang je rwnai rok hwnkhe bahai khe rwda rwjak khoksa phano, khoksa phano rwda rwjak. Maya. Ang norokno chak phai sini, kebo 10 taka norokno rwphai. Rwphaiya. Mairum bosta thaisa rwphai. Rwphaiya. Ang chagwi no, ang niji sak baithang nini ro chagwi no, bui je rwnai rok, norokno khairogwi rwna bwle. Ang jodi chakya khe norok moda mankhamu? Maya. Maya. Hinkhe ang norokno chagwi se tongkha, hinkhe norok do phai kosto khlai chagwi tong phaio. Norok ano dang de rw? Rwjakya. Rwya nala khoksa phano? Rwya. Hwnkhe ani thok bara norok, bike o thok dana wngkha, do thok da dai rw? Rwjakya. Thok dai rwya. Rwya. Hwnkhe ang nokno chagwi se sara dui no phunugwi tong kha, ang khe boron manwi ang boron income khlai, boro ajiwi ne ang nokno rang rwnai sa. Rwnai sa. Kwbangma norokno simiya, kwbangma borok rokno ang aswk kwbangma salo tinta, duita chagwi tongo, bono bo 500, bono 500, ang bono manwi rwnai. Rwnai. Ano chubadi hinwi je sanai muchungnai rok. Naila, bwswk khe wansokmani hamya. Hwnkhe tabuk ani bisingtwi ang video khlaimani kwbangma borok rok chubajago. Hwnkhe chubanai rok, je chubana hwnwi wansok tongnai rok, borok simino chubathwng. Jodi chubai bo maya samung bo khlai maya hwnkha khe, at least omo hai rok simi phano ta hwndi ta. Bono romwi narwkdi. Abono khajani takhuk tei bukhuk song norokno ang koina muchungo. Omtwi rok hwnkha khe kisa tamjina hai ma tongo. Khe khajani takhuk tei bukhuk song bui jesa phano sai tongthwng, bui jesa phano hwnwi tongthwng, abo chwng bathak laiano, bui sama bai, bui hwnma bai, bui khaima bai, bui podre pod sama bai chwng bathak ya. Abo ma salaima se. Hwnkha khe je bwkha sutrang khe rwnai rok, borokno chubanai, borokno simi ya kwbangma borok chubai tongo. Baksa nukjagwi chubao, baksa nukjagya chubao, chubanai rok kwbangma tongo. Je mannai ba rwdi, maya khe ba ta rwdi. Oh. Hai da? Hai da. Je bwkha sutrang khe rwnai rokno borokno yak bukcha khlai glak, je sakao tongnai. Norokno je chadi hwnwi rohornai, norokno chubanai rokno, borokno kunu dino yak magnang khlai glak, ayang kuchugo nakhlai tongnai. Je satwi phano borokno hamari rwnai rwnai. Oh. Buini kaham khlaima tongkha khe, nwng jesa khe phano hamari manai manai. Manai. Ang bono chuba phaimani abo nwng ano teisa dam rwphidi hwnwi ang nono chuba phaimani ya. Ang nono chuba khamani chuba kho nwng ano ulo siniya da wng tong, siniya tong, hamya da sai tong, abo ani nai lab kwrwi. Ang nono chuba kha mani chuba kha. Ang nono phunukha mani phunukha, bui nono chuba kha mani chuba kha. Acha. Ayang kuchugo tongnai se o chubanai rokno rwnai. Aboni bagwino chwng bwskango bahai rok kok salai glak. Hwnkhe norokni jara busiya rok hwnkha hwnkhe do wansukna rwngya rok hwnkhe do ano no hamya busi tongnai. Bo khe rutugwi hamya rokno simi phunugo. Kaham rok hwnkhe phunukya. Bo khe bole chubama kwrwi khoksa phano buino kalai, chubadi chubadi hinwi simi sai tongo. Aptwi rok phano hwnwi tong mano. Ani bagwino tini obo nukha belai khe. O ano je message rohormani a channel no ang habwi naikha sabo. Khe sabo sinikha hai phano norokno abo do saliya. He da, bui sanai sai tongthwng. Khajani tei takhuk bukhurok. Nongno kok kwchana muchungo. Norok chubaya, norok ano naikhlaiya hwnkhe bahai wngna ba je norok je mansak khoksa manwi bo ang manjanai, khoknwi manwi bo ang manjanai. Norokno kwbangma rwphaidi hinwi ang nono saya. Tabukhe norokno kaham ba, angno hamya ba. Je borok swi rohorkha, kuchugo tongnai swi rohorkha, ang ma saya tong, ma norok chubaya ang ma saya, thwisinai khe ang ma thwinai. Abono ang dukhu nangya ta wngkha ba, je ano chubanai rok, je ano kharigwi je chubakha, ma rwgwi sercha par phaikha, sanai par phaikha, aborok kusung kusung hamwi tongna wngthung, kuchugo tongnai bo naikhlai wngthung, sakao tongnai bo naikhlai thung, tolani borok tongnai rok bo je tolao je khlai tongnai, bini thani, bono khlai tongnai rok, a je palainai borok rokno bongno bo asibar rwna wngthung, hamna wngthung, chana wngthung, o je je ha saka tongnai rokno paiphlaiya norokno hamri mana wngthung. Khe khajani takhuk tei bukhuk song, joto borokno puilani simi tabuk swk jora chubai tongnai rokno borok hamdi hinwi saka, kusung kusung ayuk logwi tongdi, kwbangma chawi nungwi, hamari paiphlaiya, rang puisa biyal kwrwi, hamya chaya nok kwrwi khe tongthwng hwnwi chwng samani khnakha. Boni bagwino belai kheno hambai kakasongno bo, omo hai samani bagwi, khe tinini bagwi aswk laisinai jotono hambai.